ተመልካቾቻችን እንደምን ሰንብታችኋል? በዛሬ ፕሮግራማችን የምናነሳው ሐሳብ ሶሻል ሚዲያና ተጽዕኖውን በተመለከተ ነው። ሁለት የጋበዝንላችሁ እንግዶች አሉ። በመጀመሪያ እንግዳዬ ዶክተር አማኑኤል ከአትላንታ ነው። ከዛ ደግሞ በስቱዲዮአችን የጋበዝኩላችሁ ሌላ እንግዳ ትኖራለች። እንግዲህ ሶሻል ሚዲያ ጥሩ ጎኖች እንዳሉት፣ ጠቃሚ ጎኖች እንዳሉት፣ ብዙ የምንጠቀምባቸው፣ ዕውቀትን የምናዳብርበት፣ ከሰው ጋር የምንገናኝበት፣ ዓለማችንን የቀየረ መድረክ እንደመሆኑ በዛው ልክ ደግሞ ያለ ዕውቀት ሳንጠነቀቅበት የምንጠቀምበት ነገር ከሆነ መጥፎ ጎኖችም አሉት እና እነዚህን ሐሳቦች እያነሳን በተለይ ደግሞ ወላጆችን ታዳጊ ወጣት ያላቸውን ወላጆች እንዴት አድርገው ነው ልጆቻቸውን በዚህ ሶሻል ሚዲያ በጣም ትልቅ ቦታ በህይወታችን ላይ ባለበት ዘመን ውስጥ እየተጠነቀቅን ልጆቻችን እንዴት ማሳደግ እንዳለብን ሐሳቦች እናነሳለን ማለት ነው። የመጀመሪያ እንግዳዬን ላስተዋውቃችሁ ዶክተር አማኑኤል ኃይሌ በሲብሩክ ዩኒቨርሲቲ አሶሺየት ፕሮፌሰር ኦፍ ካውንስሊንግ ነው። ዘ ዲፓርትመንት ሱፐርቫይዘር ሆኖ ይሰራል። የማስተርስ ዲግሪ የሚቀበሉ ካውንስሊንግ ተማሪዎችን ያስተምራል ማለት ነው። ዶክተር አማኑኤል እንኳን ደህና መጣ ወደ ሄለን ሾው። ሄለን በጣም ነው ማመሰግነው። እኔም ስለመጣው በዚህ በጣም አስፈላጊ በሆነ ጉዳይ ላይ እንድናወራ እንድንወያይ እድሉን ስላመቻቻችሁልኝ አንቺንም ሳሬንም ሁላችንም ከልብ አመሰግናለሁ። Thank you. እንግዲህ የዩኒቨርሲቲ በቅርብ ጊዜ ያወጣው ጥናት ነበርና እዛ ጥናት ላይ ምን ይላል? ብዙ ሰርቬይ አድርገው ፒው ሪሰርች ሴንተር የሚባል ትልቅ የጥናትን የሚያደርግ ድርጅት እዚህ ሀገርም በአሁኑ ጊዜ ከ2022 እንደ ፈረንጆች አቆጣጠር ጀምሮ 95% የሚሆኑ ቲኔጀሮች በሶሻል ሚዲያ ላይ በጣም አክቲቭ ሆነው እንዳሉ ይናገራል። በተለይ ከ13 እስከ 17 ዓመት ያሉ ቲኔጀሮችን ተመልክቶ በአብዛኛው አንደኛ ዩቲዩብ፣ ሁለተኛ ስናፕቻት፣ ቲክቶክ፣ ኢንስታግራም not so much Facebook እና Twitter እሱ በአብዛኛው የትልልቆች ሰዎች ላይ ነው። በዛ ላይ አብዛኛው ከ3/4ኛ ጊዜያቸውን እንደሚያጠፉ ይናገራልና አሁን በተለይ ለወላጆች ያለንበት ጊዜ መቼስ unprecedented time ነው ማለት ይቻላል። እኛ ካደግንበት ጊዜ ከነበረው ወላጆቻችን እኛን የሚታገሉት ነገርና እኛ አሁን ልጆቻችንን ለማሳደግ የምንታገለው ነገር በጣም የተለያየ ነገር ነው። ተጽዕኖ በጣም የተለያየ ነው። ዓለም በጣም እየተቀየረ ያለበት ጊዜ ነውና በቴክኖሎጂ ምክንያት የኛም አስተሳሰብ፣ የኛም አመለካከት፣ የኛም ልጆቻችንን ማሳደጊያ ዘይቤዎች አብረውት ከጊዜው ጋር መቀየር አለባቸው። ልክ እንደው በድላቸው ያድጋሉ ልጆቻችን በቃ ትምህርት ቤት ድሮፕ አድርገን እንመልሳቸዋለን ወይም እንደዚህ ነው ብለን ወላጆቻችን እኛ ጋር የነበራቸውን ያንን ጊዜ በተመለከተ አርገን መቀጠል ማንችልበት ቦታ ላይ ነው ያለነውና ራሳችንን ማስታጠቅ አለብን፣ ዕውቀታችንን ማዳበር አለብን ልጆቻችንን በደንብ ጋይድ ለማድረግ ማለት ነውና ዶክተር አማን እስቲ የመጀመሪያ ጥያቄ እንደው ለመንደርደሪያ ሐሳብ ያህል ብለን ሶሻል ሚዲያ አንተ ዋና ነገር ጠቃሚ ሐሳቦቹ ምንድነው ብትነግረን ደስ ይለኛል። ከዛ ስለሌሎቹ ተጽዕኖች ደግሞ እንነጋገራለን። እሺ ሄለን በድጋሚ በጣም ነው የማመሰግነው። ስለ ሶሻል ሚዲያ ጥቅም አንቺም መግቢያሽ ላይ በደንብ አድርገሽ መጀመሪያ ላይ ነግረሽናል። የማህበረሰቡ ጋር ከሌሎች ሰዎች ጋር የምንፈጥረውን ግንኙነት የሚያፋጥን፣ የሚያስተባብር፣ የሚያከናውን ፕላትፎርም ነውና የጠፉ ሰዎች እንዳልሽው ለማገናኛ በጣም የሚገራርሙ ነገሮችን እናይበታለን። የጠፉ እናትና ልጆች ሲገናኙ፣ የጠፉ ወንድምና እህቶች ሲገናኙ እናያለንና የሚገርም አይነት ጥቅም ነው ያለው በዛ መልኩ ማለት ነው። ግን እንዳልሽ ደግሞ በአግባቡ ልንጠቀምበት እንደሚገባና ከአግባቡ ካለፈ በጣም አስፈሪ እንደሚሆን እናውቃለን ማለት ነው። በጣም ከአንድ ልጅ ጋር ለረጅም ጊዜ እየሰራሁ ነበርና የእሷ ልጅቷ ተቸግር የነበረው ራሷን ከሰዎች ፊት ለፊት ሆና መግለጽ፣ ራሷን ሐሳቧን ማስረዳት በጣም የሚቸግራት ልጅ ነበረችና ይሄ ሶሻል ሚዲያ ከመጣ በኋላ ግን ሰዎች ፊት ሳይኖሩ በጣም የሚገራርሙ ሐሳቦች፣ የፈጠራ ስራዎች ያላት ልጅ ነች። የነበራት ችግር ግን ሰዎች ፊት ለፊት ቆሞ ሐሳቧን ማስረዳት፣ መሸጥ በጣም ያስቸግራት ይፈተናት የነበረች ልጅ ነች። ሶሻል ሚዲያን ተጠቅማ የሚገርም አይነት ስራዎችን እየሰራች ነው የምትገኘው አሁንና አንዳንዴ ለተለያዩ ራሳችንን ለመግለጫ፣ ሐሳቦቻችንን ለመሸጫ፣ የምናስባቸውን ሐሳቦች መሬት ላይ ለማውረጃ ድሮ ማንም የማይሰማን
የነበረ ሰው አሁን ጥሩ ሀሳብ ይዘን መተን መናገር ስንችል ሶሻል ሚዲያ ላይ ተቀባዩም በዛው ልክ ሰፊ ስለሆነ ራስን ለመቀየሪያ ራስን ለመግለጫ ድጋፍ ለማግኛ በጣም ነው የሚጠቅመው ማለት ነው። የሚገርም ጥቅም አለው። በዚህ አሜሪካም ሀገር ባለፈው አይተሸዋል። በተለያየ ጥቃቶች የደረሰባቸው ሰዎች ይሄ ሴክሹዋል ጋር የተያያዘ ከወሲብ ጋር የተያያዙ ጥቃት የደረሰባት ሰዎች ወጥተው እኔ ደርሶብኛል ማለት ሲጀምሩ ከዛ በጣም ብዙ ሰዎች እኛም ደርሶብን ያውቃል፣ እኛም በተመሳሳይ ችግር ውስጥ አልፈናል ብለው ሀሳባቸው ልምዳቸውን የደረሰባቸውን ችግር ሲያካፍሉ ሰምተናል። እና አንዳንዴ ብቸኛም እንዳልሆኑ ሰዎች የሚያጋጥማቸው የህይወት ፈተና የሚያጋጥማቸው የህይወት ቻሌንጅ ብቻቸውን እንዳልሆኑ ሌሎች ሰዎች ዓለም ላይ ያሉ ተመሳሳይ ችግር ውስጥ ተመሳሳይ ፈተናዎች ውስጥ እንዳሉና ያለፉ ከዛም ደግሞ አልፈው ራሳቸውን የተሻለ ብቃት ላይ ያደረሱ ሰዎችን ልምድ መስማት መቻል ሲቻል ልክ ቤት ውስጥ ሆኖ ሌላ ነገር ሳይሰማ እኔ ብቻ ነኝ ጥፋተኛ የኔ ብቻ ችግር ነው ብሎ ለሚያስብ ወይንም ለምታስብ ልጅ ነው ይሄ ብዙ ዓለም ላይ ያለ ችግር ነው ያንተ ብቻ ወይንም ያንቺ ብቻ ችግር አይደለም ብሎ ይሄ የሴንስ ኦፍ ኮሚኒቲ ያለ አይደል ላይክ ብቸኝነት ሳይሆን አብሮ የማዋሃድ የማቀራረብ ሼርድ የሆነ ኮሚኒቲ የመፍጠር ትልቅ ተጽዕኖ አለው ማለት ነው። እንግዲህ ሶሻል ሚዲያ ሌላው እንግዲህ በጣም ይሄ ወደ ሌላኛው ተጽዕኖ ስንመጣ ማለት ነው ሱሰኛ ያረጋል ወይ is it addictive ማለት ነው ወይ ይከብደኛል ይሄ ምክንያቱም እንደዚህ ብለን አናስበውም ልጆቻችን በቃ ሱስ ይዛቸዋል ወይ ከልጆች ጋር ማገናኘት አንፈልግም ሱስና ልጆችን ግን ይሄ የሶሻል ሚዲያ ነገር ሲበዛ ከጥቅሙ ሲያልፍ ሱስ ላይ መድረስ ይችላል ወይስ አይችልም? አንድን ችግር I think አሁን የሱስ ችግር ነው የምንልባቸው መስፈርቶች መለስ ብለን ብናይና ከዛ ደግሞ ሶሻል ሚዲያንስ በዛ መልኩ መቃኘት እንችላለን የሚለውን መነጋገር የምንችል ይመስለኛል አይደል? አንዳንዴ አንድ ነገር ሱስ ሆነ የምንለው ከመጠን በላይ መጠቀም ስንችል ሲኖርብን ማቆም እየፈለግን ለማቆም በጣም ስንቸገር የምንጠቀመው ነገር ከጊዜ ወደ ጊዜ እየጨመረ ሲመጣ በምንጠቀመው ነገር ስራችን፣ ቤተሰባችን፣ ማህበራዊ ግንኙነታችን ተጽዕኖ ስር ሲወድቅ ማድረግ እንኳን የምንፈልገውን ድርጊቱን ባናደርግ እንኳን አእምሯችንን በብዛትና በስፋት መቆጣጠር ሲችል እንግዲህ እነዚህ ሁሉ አሁን የሱስን መገለጫዎች ናቸው ማለት ነው አይደል? እና ደግሞ ከዛ ነገር ራሳችንን ማራቅ ስንችል ወይንም ዊዝድሮ ማድረግ ስንችል ለማድረግ ስንሞክር ሰውነታችን ላይ የምናያቸው የስሜት መቀየሮች የአካላዊ ለውጦች በምናይበት ጊዜ እውነትም ይሄ ነገር ከሬጉላር ዩዝ ወይንም ሁሌ ከሚጠቀም ወደ ሱስነት አድጓል ተቀይሯል ማለት እንችላለን ማለት ነው። እና አሁን ስራ መሀል ላይ ሆኖ አንድ ሰው በስልኩን እያወጣ በየጊዜው ቼክ የሚያደርግ ከሆነ ሶሻል ሚዲያውን በጣም ኢምፖርታንት የሆነ ስብሰባዎች መሀል ሆኖ ሶሻል ሚዲያውን ባገኘው ክፍተት እያየ የሚያይ ከሆነ ይሄ ድራይቭ አለ ማለት ነው አይደል? ከመጠን በላይ የሆነ ልቆጣጠረው እንኳን የማልችል የሚገፋ አይነት ስሜት አለ። እሱ አንዱ መገለጫው ነው ማለት ነው። ሁለተኛ ብዙ ጊዜን እና ብዙ ኢነርጂን እዛ ላይ ማባከን ከሆነ አሁን አንዳንዴ ቅድም ከሄለን ጋር እያወራን ነበርና ሶሻል ሚዲያዎች ስልኮቻችንን ብናይና ስክሪን ታይማችንን እዛ ላይ ብንመለከት ምን ያህል ጊዜ ነው ፌስቡክ ላይ የምናጠፋው? ምን ያህል ጊዜ ነው ዩቲዩብ ላይ የምናጠፋው? ምን ያህል ጊዜ ነው ኢንስታግራም ላይ የምናጠፋው? ቲክቶክ ላይ የምናጠፋው? እነዚህን ሁሉ ሰዓቶች ስንደምራቸው ከቀን ምን ያህል ጊዜያችንን ነው እየወሰዱብን ያለ ነው የሚለውን ስናይ በጣም የሚያስደነግጥ ሆኖ ነው የምናገኘው። እና ሁሌ የማድረግ ፍላጎት ካለን የምንጠቀመው ጊዜ ደግሞ ከጊዜ ወደ ጊዜ እየጨመረ ከመጣ ምናልባት የዛሬ አንድ ሳምንት 1 ሰዓት ብቻ መጠቀም ከሆነ በቅርቡ ደግሞ ወደ 2 ሰዓት ወደ 3 ሰዓት ከሆነ የዛሬ ደግሞ 6 ወር ወደፊት ሄደን 8 ሰዓት 9 ሰዓት የምጠቀም ከሆነ የምንጠቀምበት ጊዜ እየጨመረ መምጣቱ በራሱ የምንጠቀመው የሶሻል ሚዲያ አጠቃቀም ጤነኛነት ያለበት ሳይሆን ወደ ችግር የተቃረበ ነው ማለት ነው። እና ደግሞ ለምሳሌ ምንም አይነት ሶሻል ሚዲያ መጠቀም የማንችልባቸው ሁኔታዎች ሲሆኑ ስሜቶቻችን በጣም የሚቀያየሩ ከሆነ አሁን ለምሳሌ ቻርጃችን ጠፍቶ የስልካችን ቻርጅ አልቆ ሙሉ ቀን ያለ ሶሻል ሚዲያ ስንውል ምንድን ነው የሚሰማን? አይ ቲንክ እሱ የሚገርም ቴስት ነው። ፈልገነው ሆን ብለነው ለማቆም ፈልጌ ተዘጋጅቼ ሳቆምና ሳልዘጋጅ ሲቆምብኝ ወይም ከኔ አክሰስ ማድረግ የማልችልበት ሁኔታ ላይ ሲደርስ የማያቸው ለውጦች በጣም ነው የሚገርሙት። የሚያበሳጨኝ ከሆነ
በጣም ስሜታዊ የሚያደርገኝ ከሆነ ፎከሴን የማጣ ከሆነ በተደጋጋሚ እጄን ወደ ኪሴ እየከተትኩኝ ስልኬን ለመፈለግ ማድረግ ሙከራ ከሆነ በሚገርም ሁኔታ ይሄ ከሬጉላር ዩዝ ከምንለው ወደ ፕሮብሌማቲክ ዩዝ እየተቀየረ ነው የመጣው ማለት ነው። እንዲያውም አንዳንዴ ለራስን ለመፈተሽ እና የራስን ያለንበትን ደረጃ ለማወቅ እስቲ አንዳንድ ቀን ስልኬን ትቼው ብሄድ ምን ሆናለሁ? እስቲ አንድ ቀን ያለ ስልኬ ልውጣና ሊያው ኦፍኮርስ ከስራ ጋር ከምናምን ጋር የሚያያዝበት አሁን ያንን ለማድረግ የማንችልበት ነገሮች ውስጥ ወርቀናል። ስልካችንም ኢሜይላችንም ኮንፈርም ማድረግ ይኖርብን ይሆናል ሁሌ በምንገባበት እና ኢቭን ያንን እንኳን ማድረግ የማያጠይቁ ሁኔታዎች ውስጥ ሆነን ስልካችንን ትተን መሄድ ግን በጣም የሚከብደን ከሆነ ለሶሻል ሚዲያው ስንል ብቻ ማለት ነው ሌሎች ነገሮችን ለጊዜው እንዳሉ አድርገን ይሄ የሚያሳየው ምን ያህል እየተቆጣጠረን እንደሆነ ምን ያህል ስሜቶቻችንን እንደሚረብሽ እንደሆነ ማየት ነው። ሁለተኛ ደግሞ ከሶሻል ሚዲያ አጠቃቀም ጋር በተያያዘ ግጭቶች ውስጥ የምንገባ ከሆነ ከልጆቼ ጋር ከትዳር አጋራችሁ ጋር በተደጋጋሚ ግጭት ውስጥ የምትገቡ ከሆነ ሶሻል ሚዲያ አጠቃቀማችን በተመለከተ ይሄም ጤነኛ የሆነ አጠቃቀም አይደለም ማለት ነው። ሁልጊዜ አንተ ወይ አንቺ ስልክ ላይ ነሽ፣ ሶሻል ሚዲያ ላይ ነሽ፣ ለልጆች ጊዜ የለሽም፣ ለእኔ ጊዜ የለሽም፣ ለስራ ጊዜ የለን፣ ቤት ውስጥ የሚሰራ ነገር እያለ የስራ የሚሰራ ነገር እያለ ብዙ ጊዜያችንን እዛ ላይ የምናባክን ከሆነ ሶሻል ሚዲያ አሁን ኮኔክት ከማድረግ አልፎ ዲስራፕት እያደረገን ነው ማለት ነው። የቀን ተቀን ህይወታችን ላይ ተጽዕኖ እያመጣ ነው። ቤተሰባችን ላይ ተጽዕኖ እያመጣ ነው። የትዳር ህይወታችን ላይ ተጽዕኖ እያመጣ ነው። ስሜታዊ እያደረገን ነው። ኦኩፔሽን ካሪራችን ላይ የምንሰራውን ሙያዊ ስራዎች ላይም ተጽዕኖ እያመጣ ነው ማለት ነው እና እነዚህ ሁሉ ሲሆኑ ነው እንግዲህ ሶሻል ሚዲያ ወደ ችግር እየሄደ ነው። ወደ አጠቃቀማችን ወደ ችግር ወደ ተሞላበት እየሄደ ነው። በህይወት ውስጥ በጣም ስትረስፉል ስንሆን፣ ሲጨንቀን፣ ሲጠበን ወደ ሰዎች ሄደን የምንናገር ሰፖርት የምንጠይቅ የነበረ ሰዎች አሁን ወደ ስልካችን ከሆነ የምንዞረው ከማንም ጋር መነጋገር አልፈልግም ስልኬ ጋር ብቻ ነው የምሆነው ካልን እና ሶሻል ሚዲያን እንደ ዋነኛ ስትረስን የማቃለያ መንገድ አድርገን የምንጠቀምበት ከሆነ እሱም አሁን ጤነኛ ያልሆነ መንገድ ነው ማለት ነው እና ቅድም እንዳልነው ራስን ለመግለጫ ሀሳብን ለመሸጫ ከሌሎች ሰዎች ጋር ኮኔክት እና ቦንድ ለማድረግ መጠቀሚያ ሌሎች ሰዎችን ለማግኛ ለማፈላለጊያ ስንጠቀምበት ጤነኛ ይሆናል፣ አግባብ ያለው ጥቅም ይሆናል። ይሄ ግን እንቅልፍን እያሳጣን ስሜታችንን እየረበሸን ከቤተሰባችን ጋር ያለውን ግንኙነት የሚያበላሽብን ከሆነ ስራችን ላይ ተጽዕኖ የሚያመጣ ከሆነ ያለ ስልካችን ያለ ፌስቡክ ያለ ሶሻል ሚዲያ መዋል የማንችልበት ደረጃ ላይ እየደረስን ከሆነ አይ ቲንክ ያኔ የሶሻል ሚዲያ አጠቃቀማችን በጣም ችግር ያለበት ነው ማለት እንችላለን ማለት ነው። ልክ ነው። በጣም እንግዲህ በቀላሉ ለማወቅ በተለይ አይፎን ያላችሁን አንድሮይድ ስለሌለኝ አይ ዶንት ኖ ኢት ግን የኔ ስልኬ ላይ ስክሪን ታይም የሚል አለ ያስገባሁትና ይነግረኛል። በቀን ሁሉ ጊዜ ሪፖርቱን ይሰጠኛል አክቲቬት ስላደረኩት ማለት ነውና ምን ያህል ዩቲዩብ ላይ ምን ያህል ፌስቡክ ምን ያህል ኢንስታግራም ምን ያህል ኢቭን ቴክስት ምን ያህል እንዳደረኩኝ በሙሉ ይነግረኛል። የተወሰነ ሰዓት በኋላ ደግሞ አጠፋዋለሁ። 2 ሰዓት በቀን ከፈለኩኝ ልክ ይነግረኛል። ራሱ አፕል ውስጥ አለ ራሱ አምሹር አንድሮይድም የራሳቸው አለና ስክሪን ታይም ይባላል። the best thing ምክንያቱም አይገባንም። ሁሌኛ አሳንሰን ነው የምንመለከተው። አይኔ እኮ ብዙ ጊዜ አላጠፋም እንላለን። እንደው ራሱ ሪፖርቱን ሲገልጽልን ነው የሚያስደነግጠን ማለት ነው። እስቲ አጠር ያለች ረፍት ወስደን ደግሞ እንመለሳለን። ከኛ ጋር ቆዩ። ቄራ ላይ ባለ 1 መኝታ 45 ካሬ በ4 ሚሊዮን ብር እየተሸጠ እንደሆነ ሰምተዋል። ለዛውም 15% ቅድመ ክፍያ ብቻ ከፍለው ቀሪውን በግንባታ ሂደት በመክፈል የሚረከቡት። በመላው ኢትዮጵያ ከ50 በላይ ነዳጅ ማደያዎች ባለቤት በሆነው ዳሎል ኦይል ቄራ ከሶፊያ ሞል ጀርባ ባለ 1 እና ባለ 2 መኝታ የተለያዩ አማራጮች እየተገነቡ ይገኛሉ። ከአፍሪካ ህብረት ከቦሌና ስታዲየም በቅርብ ርቀት ላይ በምትገኘው ቄራ ላይ ኢንቨስት ማድረግ ያዋጣል። ሙሉ መረጃ ለማግኘትና ለመመዝገብ ይደውሉ። ተመልካቾቻችን እንግዲህ ከረፍት ቆይታችን ተመልሰናል። ስለ ሶሻል ሚዲያ ተጽዕኖ በህይወታችን ላይ የምናደርገውን ቆይታ እየቀጠልን ነው። ወደ ታዳጊ ወጣቶች እስቲ ላምጣ። እንግዲህ ከ13 እስከ 17 ዓመት ያሉ ወጣቶች ላይ ሶሻል ሚዲያ ያለው ተጽዕኖ አእምሮ ጤንነት ላይ እንደዚሁም ደግሞ ስሜታዊ ጤንነታቸው ላይ ያለውን ተጽዕኖ ብትነግረን ደስ ይለኛል። በጣም ነው ማመሰግነው ሄለን። በድጋሚ አይ ቲንክ ለአዳጊ ለሆኑ ልጆች በጣም ያምሯቸው እድገት ገና በማደግ ላይ ላለ ተጽዕኖዎችን የመቋቋም ችሎታቸው በጣም
ዝቅ ያሉበት እድሜ ላይ ሆነው ግን ሶሻል ሚዲያ ያንን ከመርዳት ይልቅ እያባባሰባቸው ያለ ሁኔታ እንዳለ እንመለከታለን። አሁን አይ ቲንክ በሶሻል ሚዲያ ላይ ወጣቶች ላይ የምናየው ነገር ምንድነው? ሶሻል ሚዲያ ላይ የሚያዩትን እውነታ እንደ ብቸኛ እውነታ አድርጎ የማየት ቴንደንሲ አለ። ለማለት ፈልጌ ነው። አሁን ሶሻል ሚዲያ ላይ ይሄ ኦልተርኔት የሆነ ሪያሊቲ ሰዎች ክሬት ያደርጋሉ። ለምሳሌ መልካም የሆነ ጊዜ ሲያሳልፉ ወይንም በህይወታቸው ውስጥ በጣም የሚገርም ጊዜ ደስ የሚል ሰዓት ሲያሳልፉ ብቻ እየመረጡ የሚለጥፉበት ጊዜ አለ። አልፎ አልፎ በጣም የተወሰኑ ሰዎች ናቸው ሲያዝኑ ሲበሳጩ ሼር የሚያደርጉት እንጂ በጣም በቃ ከጓደኞቼ ጋር የሚገርም ሰዓት እያሳለፍኩኝ ነው፣ እዚህ ሀገር ቫኬሽን ሆኜ ነው፣ እዚህ ሀገር እንትን ሆኜ ነው። አሁን ይሄንን ሪያሊቲ ወጣቶች የሚያዩት ምንድን ነው? እነሱ በጣም በህይወት ውስጥ ብዙ ነገር ሚሳውታ እያደረጉ እንደሆነ፣ ሌሎች ሰዎች የተሻለ ህይወት እንዳላቸው፣ የእነሱ ህይወት ግን ከሌሎች ሰዎች በጣም ያነሰ እንደሆኑ አድርጎ የመመልከት እና ራስንም ዝቅ አድርጎ የማየት ለራስ ያለ ግምትም አነስተኛ አድርጎ የማየት ነገር አለ። ግን በእውነታው የሚያሳየው ምንድን ነው? የሶሻል ሚዲያ ላይ የምናያቸው ነገሮች ለምሳሌ አንድ ሰው በጣም 2 ወር 3 ወር ስትራግል አድርጎ በአራተኛ ወር 1 ቀን ጥሩ ጊዜ ቢያሳልፍ ያችኛዋን መልካም ጊዜ ሶሻል ሚዲያ ላይ ሼር ካደረገ ሌላው እንደዛው ሲያደርግ በሚያዩበት ጊዜ ስዋይፕ እያደረገው የሚያዩት ነገር በሙሉ ነገር የመሆን ቴንደንሲ ይኖረዋል። እና አይ ቲንክ እንደ ሶሻል ሚዲያ ከዛ አይነት እውነታ ጋር ራሳቸውን በተደጋጋሚ የማወዳደር ነገር ስለሚታይ እሱም ለራሳቸው ግምት በራሳቸው ላለው መተማመን ለአእምሮ ጤናቸውም እንደዚሁ አስተዋጽኦ አለው። ሁለተኛ አይ ቲንክ አንዳንዴ አሁን የወጣቶች ላይ የምናየው ነገር ኮኔክሽናቸውን በአካል ከማድረግ ወደ ኦንላይን ወደ ማድረግ ሄደዋል። በጣም ብዙ ጓደኛ አሉኝ። አንዳንድ ቲኔጀሮች ቁጭ ብዬ ስማወራበት በምነጋገርበት ጊዜ ስንት ጓደኞች አሉ እላቸዋለሁ። በጣም ብዙ ጓደኞች ይነግሩኛል። እነዛ ጓደኞች ግን ምናልባት በአካልም አግኝተዋቸው የማያውቁ የሶሻል ሚዲያ ጓደኞች ብቻ ናቸው። በስጋ ፊዚካሊ ሄደው ያልነኳቸው ያልዳሰሷቸው አብረው ቁጭ ብለው ያላሳለፏቸው ችግራቸውን ያልነገሯቸው ሰዎች የሶሻል ሚዲያ ጓደኞችን ሞር እነሱ ላይ ዲፔንድ የማድረግ ከዛ ደግሞ በአካል ያሉ ግንኙነታቸው በጣም የመመናመን ቴንደንሲ አለ። እሱ ደግሞ ብቸኝነትን ያመጣል። አሁን የሶሻል ሚዲያ ነገር አንድ ሰው ዛሬ ወስኜ ዲስኮኔክት አድርጌያለሁ ካልኩኝ ያ ሰው በዛ ህይወት ውስጥ በአንድ ላይኖር ይችላል፣ ሊጠፋ ይችላል። እና የሚፈጠሩት የጓደኝነት አይነቶች በራሳቸው ከአካላዊ ወይንም ይሄ የፊዚካል ከሆነው ይልቅ ወደ ኢንታይርሊ ወደ ኦንላይን ወደ ሆነው እነሱ ደግሞ ቅድም እንዳልኩት አንዳንዴ ሎሊነስን እንትን ማለት ምክንያቱም ዞሮ ዞሮ በሶሻል ሚዲያ ላይ ኮምፒውተርን በዘጋው ቁጥር ብቻዬን ነኝ። ሶሻል ሚዲያ ውስጥ ባልገባ ቁጥር ብቸኝነት ላይ ያለሁት ማለት ነው። እና ኮኔክሽንን ቢያመጣም በራሱ ኦንላይን ሶሻል ሚዲያ ወርልድ በዛው ልክ ደግሞ ብቸኝነትን ያባብሳል። ይሄ በአካል ያለ ፊዚካል የሆነ ኮኔክሽንን ደግሞ ያባብሳል ማለት ነው። እና በተደጋጋሚ ጥናቶች ላይ እንደምታውቂው ሄለንም እንዳየሽው ጥናቶች ላይ ያላቸው የትኩረት መጠን ከጊዜ ወደ ጊዜ እየቀነሰን የመጣው ሶሻል ሚዲያ አንዱ በጣም የጎዳን ያለው ነገር ለነገሮች የምንሰጠው ትኩረት በጣም አናሳ መሆን ወይም አቴንሽን ስፓናችን በጣም ሊሚትድ የመሆኑን ነገር ሌላው በሰፊው የሚጠቀስ ነገር ነው። ለምሳሌ አሁን ቁጭ ብለው 20 ደቂቃ 30 ደቂቃ ቪዲዮ ለማየት ብዙ ቲኔጀሮች ሲቸገሩ ታያለሽ። ቪዲዮ 20 ሰከንድ 30 ሰከንድ 1 ደቂቃ ነው ማለት ነው። እና ጥናቶች ደግሞ የሚያሳዩን አቴንሽን ስፓናችን ከጊዜ ወደ ጊዜ በሚገርም ሁኔታ እያሽቆለቆለና እየቀነሰ እንደመጣ ነው። እና አንዱ ኮንትሪቢዩቲንግ ፋክተርስ ብሎ የሚታሰበው ብቸኛው ባይሆንም በሶሻል ሚዲያ ኔቸር በራሱ የማንፈልገው ነገር ካለ ወዲያውኑ ስኪፕ አድርገን የምንፈልገውን ደስታ የሚሰጠንን ነገር ኢሚዲየትሊ የመፈለግ ነገር ይኖራል ማለት ነው። እና ይሄ የግራቲፊኬሽናቸው ወይንም ደስታቸውን ዲሌይ የማድረግ ችሎታቸውም በጣም አነሳ ነው የሚሆነው። ለምንድን ነው ቁጭ ብዬ 2 ሰዓት ሙሉ 3 ሰዓት ሙሉ አንድ ነገር የምሰማው ወደሚል ወይንም ኮሌጅ መሄድ ትምህርት ቤት መሄድን እንደ ፔንፉል ኤክስፒሪየንስ ማየት። ምክንያቱም ያችን ሊሚትድ የሆነችው አቴንሽን ስፓን እየተከተለችን በህይወታችን ውስጥ አብራ ትመጣለች ማለት ነው። እና ሬዚሊየንስን ሰምሃው ኮምፕሮማይዝ ሊያደርግብን ይችላል። ያለንን አቴንሽን ስፓናችንን በጣም የመቀነስ እድል ይኖረዋል። ትኩረታችንን ነገሮች የምንሰጠውን ትኩረት እንደዚሁ እና አይ ቲንክ ከእሱም ጋር የተያያዘ በጣም የሚገርም ተጽዕኖ አለው።
በማንነታቸውን የደበቁ ሰዎች የተለያየ አይነት የጥቃቶችን እንደ ሳይበር ቡሊንግ ሊያደርሱባቸው ይችላሉ ቲኔጅ ወጣቶች ላይ። ድሮ ድሮ የምናስበው ቤት ውስጥ ካለ አንድ ልጅ ኦኬ ሰላማዊ ነው ሴፍ ነው ብለን ነው የምናስበው። አሁን ግን ቤት ውስጥ ሆኖ ብቻውን አንድ ክፍል ካለ በጣም አደገኛ ሁኔታ ውስጥ ሊሆን እንደሚችል እያስጨነቀን እዛው የምናያቸው ቦታዎች ላይ ብቻ እንዲሰበሰቡ እያደረግን ነው ማለት ነው። እና ሆም ድሮ ሴፍቲ ፕሌስ የነበረ ሰላም የመረጋጋት ቦታ የነበረ አሁን የአደጋም ቦታ እየሆነ ከምናያቸው ስፔስ ውጪ ልጆች በሚሆኑበት ጊዜ በጣም እየተጨነቅን ማን የማያውቁት ሰው ደግሞ ኢንቪቴሽን ላከላቸው ከማያውቁት ሰው ጋር ኮኔክት አደረጉ ሳያስቡት የማያስፈልግ መረጃ ሰጥተው የቤታቸውን አድራሻ ሰጥተው ብዙ ነገሮች ወደ መስዳት እየመጣን ነው ማለት ነውና አይ ቲንክ እነሱም ከሳይበር ቡሊንግ ጋር የተያያዘ በጣም ሰፊ የሆነ ጉዳት አለው ማለት ነው። ራሳቸውንም ከሌሎች ጋር በተደጋጋሚ ማወዳደር ይሄ አካላዊ ኢሜጃቸውን የባውድሊ ኢሜጃቸውን በተመለከተ እኔ ቆንጆ ማለት እንደዚህ ነው የተባለ በየሶሻል ሚዲያ ላይ የሚለጠፉ ሼር የሚደረጉ ፎቶዎችን ያያሉ። የራሳቸውን አካል የራሳቸውን ገጽታ ይመለከቱና ከዛ ጋር በተደጋጋሚ ማወዳደር በሚገርም ሁኔታ አንዳንዴ ምግብንም ከመቀነስ ምግብንም ቶታሊ አቮይድ እስከማድረግ አለመመገብንም ማጥፋት በዚህ ጋር የተያያዘ ደግሞ ሌላ የኢቲንግ ዲስኦርደሮች ራሳቸውን ችለው የሚመጡ ሰፊ ችግሮች ውስጥ ልጆቹ ያልፋሉ ማለት ነውና አይ ቲንክ ከምናያቸው ጥቅሞች ጎን ለጎን በጣም ብዙ የሆኑ ጉዳቶችም አብረው አሉና ወላጆች ለቲኔጀሮች ልጆቻችንም እነዚህ ነገሮች ግምት ውስጥ እንድናስገባ ለማለት ያህል ነው። ሄለን ልክ ነው። እንግዲህ ለወላጆች እንደው ትልቅ ምክር ብሰጥ ፕራክቲካል የሆነ ነገር አሁን ለልጆቻቸው በዚህ በሶሻል ሚዲያ ዩዝ እንዳይጠመዱ ምን አይነት ምክሮች ምን አይነት ነገር ቤት ውስጥ ቢያደርጉ በተለይ ከዚህ ከ13 እስከ 17 ዓመት ያሉ ልጆችን በተመለከተ ልጆቻችን 18 ዓመታቸው ከሆነ በኋላ ያው ትልቆች ናቸው ሆፕፉሊ ራሳቸው ማኔጅ ማድረግ ይችላሉ ማለት ነው። ግን ለነዚህ ለታዳጊ ወጣቶች ምን አይነት ነገር ወላጆች ቤት ውስጥ ቢያደርጉ ልጆቻቸውን ሊጠቅሙ ይችላሉ ትላለህ? አንደኛ በጣም ኢምፖርታንት የሆነው ነገር ወላጆች ራሳቸው የሶሻል ሚዲያ አጠቃቀማቸውን መለስ ብለው ማየት መገምገም እንዲኖራቸው። እኔ ሁልጊዜም ብለው ነገር ጥሩ ሮል ሞዴል ካለ ቤት ውስጥ ጥሩ ልጆችን ማፍራት ይቻላል ወይም ጥሩ ኳሊቲዎችን ልጆች ከዛ መማር ይችላሉ። አንዳንድ ጊዜ ወላጅ ወይም አባት ወይም እናት ሶሻል ሚዲያ ላይ የሆነ ሁሌ ልጅን ሶሻል ሚዲያ ላይ አትሁን ሶሻል ሚዲያ ላይ አትጠቀም ማለት እውነት ገቱም ሞራሉም ብዙ አይኖረንም እና እንደ ወላጅ ምንድነው ለልጆቻችን እያስተማረን ያለ ነው? ራይት ሶሻል ሚዲያን ሙሉ ለሙሉ አብስቴን ማድረግ ነው ያለን እያስተማረን ያለ ነው ወይስ ከሶሻል ሚዲያ ራሳችንን ማራቅ ነው ወይስ አግባብ ባለው ስርዓት ባለው መንገድ በቀን ለ15 ደቂቃም ለ20 ደቂቃም ሊሆን ይችላል አይተን ነው ለልጆቻችንም ያንን ቶን ሴት እያደረግን ያለ ነው ያንን መልክ እየቀረጽንላቸው ያለው አይ ቲንክ ትልቁ ነገር እሱ ይመስለኛል። ራሳችን ማድረግ የከበደንን ነገር ልጆችን አድርጉ ብንል ብዙ ወደ ውስጥ አይቆይም። ሲንኪን የማድረግ እድሉ በጣም በጣም ጠባብ ስለሆነ ማለት ነው። ሁለተኛ የልጆችን ቤት ውስጥ በተደጋጋሚ የምናወዳደር ከሆነ ያንን ሶሻል ሚዲያ ላይ ሄደው ራሳቸውን እንዲያወዳድሩ መሰረት እየጣልን ነው ማለት ነው ሳናስበው። አይ ቲንክ የቤት ምንድነው የሚመስለው ልጆች ራሳቸውን ሆነው ራሳቸውን የሚገልጹበት እንደ ማንነታቸው የሚያብቡበትን ኤንቫይሮንመንት ነው እየፈጠረን ያለ ነው ወይስ በተደጋጋሚ አንዱ ልጅ ከሌላው ጋር እያወዳደርን ዝቅተኝነት ስሜት እንዲሰማቸው ራሳቸውን ለመቀበል የሚቸገሩ ልጆች አድርገን ነው እያሳደግን ያለ ነው? ያንን ካደረገን ብሊቭ ሚ ሶሻል ሚዲያ ላይ ሄደው ራሳቸውን በተደጋጋሚ ከሌሎች ጋር ሲያወዳድሩ እናያለን። ሌሎችን ከፍ አድርገው ራሳቸውን ዝቅ አድርገው ማየቱን ይቀጥሉበታል ማለት ነው። ግን ቤት ውስጥ ሁሉም ልጅ እንደ ፖቴንሻል እንዳለው አቅም እንዳለው በራሱ መንገድ ማበብ እንደሚችል አድርገው ኢምፓወር እየተደረጉ ከሆነ ልጆቹ እያደጉ ያሉት ኢቭን ከቤት ውጪ ያለውን ኮምፓሪዝን ብዙ ላይ ስባቸው ይችላል። ሶሻል ሚዲያ ላይ ያለው ራስን ከሌላ ሰው ጋር ማወዳደር ብዙ አይገፋቸውም። ምክንያቱም ራሳችን ሙሉ ነን ብለው ያስባሉ ቤት ውስጥ ያንን ስሜት መፍጠር ስለቻለን ማለት ነው። አሁን አንዳንዴ ቤት ውስጥ የሚጎድለውን ነገርም ለማግኘት ልጆቻችን በሶሻል ሚዲያው ይወሰዳሉ። ያኔ ያለማንም አስተያየት ማንም ቆንጆ ነሽ ሳይለኝ ቆንጆ መሆኔን አውቀዋለሁ የሚል ልጅ ብናፈራ አሁን
ማንም 1000 ሰው ላይክ ሳያደርግልኝና ኮሜንት ሳያደርግልኝ አስተዋይ መሆኔን አውቀዋለሁ የሚሉ ልጆች ማፍራት ብንችል ሶሻል ሚዲያ ላይ ሄደው ራሳቸውን በሚሸጡበትም ጊዜ በኮንፊደንስ ነው በኢንሴኪዩሪቲ ስሜት አይደለም ማለት ነው ራስን ባልተረጋጋ መንፈስ ምን ይሉኛል ሳይሆን I know I have this ያን ነገር ነው ይዤ የምመጣው ወደ ሶሻል ሚዲያ ወርልድ የሚሉ ልጆች ነው የሚሆኑት ማለት ነውና I think እንደ ወላጅ እሱንም በተደጋጋሚ ማየት ብንችል ጊዜ መገደብ ብንችል ሶስተኛ ምን ያህል ጊዜ ነው በቀን ሶሻል ሚዲያ እንዲጠቀሙ እንድፈቅደው ይሄንን I think ከልጆቹ ጋራም በግልጽ ተነጋግረን ሴት ማድረግ የምንችልበት ሁኔታ ይኖራል የቤት ስራ ሰዓት ይኖራል የመዝናኛ ሰዓት ይኖራል ከሌሎች ሰዎች ጋራ ኮኔክት የማድረጊያ ሰዓት ይኖራል ከዛ አልፎ ደግሞ ሶሻል ሚዲያ ላይ ስፔንድ የምናደርግበት ታይም ምን ያህል ነው የሚለውን በደንብ ተነጋግሮ ሴት አድርጎ ተግባብቶ በቀን ለአንድ ሰዓት ከሆነ ለ30 ደቂቃ ከሆነ ያንን ሰዓት አብሮ ከልጆቹ ጋራ ተነጋግሮ ዲዛይን ማድረግ ይቻላል አሁን we don't even talk about this ስልኩ ይሰጣቸዋል አይፓዱ ይሰጣቸዋል ልጆቹን ምን እንደሚያዩ አናቅም ለምን ያህል ጊዜ እንደሚመለከቱ አናቅም ለሊት ሙሉ አምሽተው ሲመለከቱ ያዩና ትምህርት ቤት በሚመጡበት ጊዜ even ኮሌጅ ሌቭል ላይ ራሱ ይሄንን ላይ ነበር ለሊት ሙሉ ሶሻል ሚዲያ ላይ ሆኖ ጠዋት ትምህርታቸውን በንቃት መከታተል የሚቸገሩ ልጆች እስከሚሆኑ ድረስ እና ምንድነው የቤቱ ህግ ምን ይመስላል ሶሻል ሚዲያን አጠቃቀም በተመለከተ ምን ያህል ጊዜ ነው የሚፈቀደው በምን ሰዓት ነው የሚፈቀደው ስልኮች አይፓዶች ኮምፒውተሮች የት ነው የሚቀመጡት ልጆቹ ሶሻል ሚዲያ በሚጠቀሙበት ጊዜ የት ነው የሚሆኑት ሶሻል ሚዲያ የሚጠቀሙት በማስልክ ነው ወላጆችስ ምን ያህል አክሰስ አላቸው ለዛ ነገር እነዚህን ሁሉ I think ከልጆች ጋር ቁጭ ብሎ መነጋገር በጣም አስፈላጊ ነው በኋላ በራሳቸው አውቶኖመስ ሲሆኑ የራሳቸው መተማመን ሲጀምር ለውሳኔ ውሳኔ መስጠት እድላቸው የጨመረ ሲመጣ ይሄ ኢምፐልሲቭ ስሜታዊ የመሆን ነገራቸው ቀስ በቀስ እየቀዘቀዘ ሲመጣ more independence ወደ እነሱ እየሰጠን እንመጣለን ግን እዛ ደረጃ እስኪደርሱ ድረስ I think supervision በጣም ያስፈልጋልና ወላጆች ያንን ከልጆች ጋር ቁጭ ብለው መነጋገር አስፈላጊ ነው even ከዛም አልፎ ምንድነው ሶሻል ሚዲያ ላይ የምታየው ብለን ጠይቀናቸው እናውቃለን ነው ልጆችን ብናል probably not ምንድነው የምታየው ሶሻል ሚዲያ ላይ እስቲ ነው እናውራ ስለምታየው ነገር እኔም ስለማየው ነገር ልንገርክ even ያንን ካልቸር ማዳበር ቤት ውስጥ እና ልጅ የማይሆን ነገር አይቶ የማይሆን ነገር ሳይሆን like ያየውን መረጃ አምጥቶ ለእናት ለአባቱ ፕሮሰስ ማድረግ እንዲጀምር አብሮ ሐሳቡን እንዲያሸራሽር የነሱን ፐርስፔክቲቭ መስማት እንዲችል ያንን ባህል ማዳበር እንደውም አትዩ ከሚለው ይልቅ ያዩትን ነገር መንተው መናገርና ከወላጆች ጋር ፕሮሰስ ማድረጉ ነው ትልቅ ነገር ብዬ ነው የማስበው ያ ባህል ካዳበርን ያፈለገ ነገር ቢያዩ መተው ይነግሩናል ይሄንን አየሁን ብለው ማለት ነው እና I guess እነዚህን ነገሮች በጣም ማስተዋል ያለብን ይመስለኛል ልክ ነው መቼስ በአሁኑ ጊዜ እንግዲህ ዋናው ጥቅሙ ደስ የሚለውም ነገር ነው ይሄ ወላጆችን መርዳት የሚችሉ በጣም የተለያዩ አፕሊኬሽኖች አሉ ስልኮቻችሁን ብታዩ በነፃ ራሱ ልጆቻችሁን ከተወሰነ ሰዓት በኋላ ሻት ኦፍ የሚያደርግ ማአት አፕ አለ ግን አንዳንዶቹ በክፍያ ነው I think አፕ kids 360 የሚባል አለ እዛው ፈልጋችሁ ብታዩት ዳውንሎድ አድርጋችሁ ከተወሰነ ሰዓት በኋላ after 9 pm ጉግልን እንኳን ማየት እንዳይችሉ ስናፕቻት ቲክቶክ የሚያዩቸው ነገሮች በሙሉ ሸት ዳውን እንዲያረግባቸው ስለዚህ ስልካቸውን አስቀምጠው ልጆች ይተኛሉ ማለት ነው የግድ ወላጆች እዛሩ ሜንታ ቤታቸው መተው ማየት የለባቸውምና እነዚህን የመሳሰሉት ከቴክኖሎጂ ጋር አብረው የሚመጡትን መጠቀሚያዎች ብንጠቀምበት ኮንትሮል ማድረግ እንችላለን ማለት ነው ስልካቸውን ወይ ዳውን ኪችን ውስጥ ወይም ደግሞ ወላጅ እናትና አባት ሜንታ ቤት ውስጥ ስልክ ማስቀመጥም አክሰስ እንዳይኖራቸውም ለማድረግ ይቻላል ማለት ነው ዶክተር አማን መቼ እዚህ ላይ በጣም ሰፊ ጊዜ ወስደን ብንነጋገርበት በጣም ደስ ይለኛል እንደው ከጊዜ እጥረት አንፃር ነው እኔ እናንተም እንግዲህ ያነሳነው አለ አሁን የኤአይ አርቲፊሻል ኢንተለጀንስ የመጣበት ጊዜ ነው ወደፊት ሰፋ ባለ መልኩ ይሄንን ሐሳብ ደግሞ አንስተን እንግዲህ ያ ህይወታችን በሙሉ የሚቀይር ቴክኖሎጂ የመጣ ስለሆነ እንደ ወላጆች እንደ ሰብራሳችን እንዴት አድርገን መጠንቀቅ አለብን የሚለውን ሐሳብ ደግሞ እናነሳለን ቴንክ ዩ ጊዜን ወስደከኛ ጋር ስለቆየ በጣም ነው አመሰግናለሁ ሄለን እኔም I hope ወላጆችም at least ከምንም ነገር በላይ ግልጽ የሆነ ውይይት ዛሬውን ይጀምራሉ ያስባለሁ if anything እሱ ወሳኝ ነው ስለማስብ ልክ ነው ተመልካቾቻችን እንግዲህ ከረፍት ቆይታችን በኋላ እንመለሳለን ከኛ ጋር ቆዩ
ተመልካቾቻችን እንግዲህ ከረፍት ቆይታችን ተመልሰናል። እንግዲህ ይሄ የሶሻል ሚዲያ ዲስከሽን የምናደርገው ቆይታ አገራችን ውስጥ ያሉትን ወጣቶች ከሀገር ውጭም ደግሞ ያሉትን ወጣቶች ሁሉን ያካተተ ዲስከሽን ወይም ቆይታ መሆን አለበት እና እነሱንም ሁሉ አንድ ላይ መረዳት ችለው ይህንን ፕሮግራም መከታተል እንዲችሉ አሁን የምናደርገውን ቆይታ ከእንግዳዬ ሉላዴ ክንፈ ሚካኤል ጋር በእንግሊዝኛ ነው። ሉላዴም በደንብ ተመችቷት ሀሳቧን ኤክስፕረስ ማድረግ እንድችል ብዙውን ስራውን የምትሰራው ከወጣቶች ጋር እዚህ ሀገርም ስለሆነ ይሄንን ቆይታ በእንግሊዝኛ ነው የምናደርገው እና ከወዲሁ እንደው ለመናገር ብዬ ነው። ሉላዴ ዌልካም። Thank you for having me. Absolutely, my pleasure. You're a community liaison, mental health and youth advocate for over 15 years. You're a nurse by profession. You were one of our breakout session speakers at Empower, one of the most attended mental health conversation that we've had. And I know a lot of people that attended that workshop have told me how informative it was for them to hear firsthand from someone that actually spends time and listens to our youth, and our youth freely comes and communicate with them, and then you come and share that information. It's really empowering, the more you know, the better you live, right? Yes. I kind of want to start, and this is in our private conversation, you and I, you've said to me, parents, most of the time are not even aware what's happening with their children, where there's this huge disconnect. A part of us, as I'm a mom of a 20-year-old and a 16-year-old, as much as I say that I am informed, there's a lot I don't understand about what they go through, what they understand, what they listen to. I'm not on Snapchat, I'm not on TikTok. They're into that and so much more. And so tell me, what is it from what you hear from young people, the biggest disconnect when it comes to social media and parents? Okay, well, first, thank you for having me. Of course. And thank you for giving me this space where I can be comfortable and express myself. A lot of times you don't get to speak in English on an Ethiopian show, so I appreciate that because there's a lot of kids and parents who are going to be watching that will be able to be helped with the information we're about to give today. Absolutely. So let's get right into it. Unanimously, children, young teens, the high school age, early 20s, they all say the same thing. The parents just don't get it. And unfortunately, they don't feel like they want to get it. They're willing to teach them, whether it's showing them how to use the phone or their likes, what they're actually interested in, getting to know who they are as an individual, versus molding them to be who they want to be. I think it's just about getting to know your children and meeting them where they are. That's true. How does social media influence and form the identity and self-expression of young people? How do you see it? I mean, honestly, it's how it forms all of us. And the younger people, 13 to 17, as you mentioned, they are more impressionable. And they take their time scrolling on the phone like it's nonstop. In class, they see what people are wearing, what's the latest fad, from knowing how to do your hair and makeup, how you should dress, to what car to drive, or even where to go out. Young girls and boys are both affected by this. The girls more testify to having personal body images because of it, which leads to things like bulimia and anorexia and all that stuff. But more importantly, I think it's about having the breakdown in self-identity. You want to find out who you are, what you like. High school's already difficult enough, right? Absolutely. And let's just give it perspective. So even the children who our parents think that are academically successful, the ones who are honor students, the ones who are already applying for colleges in their sophomore year, that do wonderful, they're sports athletes, they are too struggling. There used to be something called YOLO. You only live once, right? That's I don't true. know what generation, So there's a new acronym called FOMO,
fear of missing out. That's true. Okay, I don't know if you've heard of that. And it's real. The pressure, number one, to do well in school, to please your parents, you know, and that's if you're even studying what it is they want you to. You know, as immigrant families, specifically in our community, whether it's Ethiopian, Eritrean, Abashak community, it's doctor, lawyer, judge, engineer, nurse, pharmacist, because this is what they were groomed to believe is the successful career, what would make someone happy, you know, be able to lead a family and take care of them, but it might not make the child happy. And so they feel pressure to please them, but then they don't form their identity. Usually it's after high school, they start looking at themselves and thinking, okay, what can I do independently? Until the smartphone phase. And now they have all of this access at their fingertips. At any given time, at any time of day, and they're exposed to these curated lifestyle, these idolized images. And I tell my daughter all the time, don't believe everything that you say. And I told her this story that I saw on social media myself. I saw it on Instagram where this speaker wanted to invite this young lady who is an influencer with hundreds and thousands of followers, and she posts so many pictures of herself with her, you know, these beautiful, you know, glamorous outfits, makeup done, in front of these cars, all these fabulous vacations, the whole 9 yards. And so she thought, oh my God, this woman is very successful. I'm holding this women's conference. I want her to come and, you know, speak at my conference. And so she calls this young lady up and she's like, hey, I'm so impressed by you. It sounds like, you know, or it looks like that you live such a successful life. And I would love for you to come and empower, you know, our attendees at this upcoming conference. Are you available to come and speak? And this young lady tells her, well, I'm actually currently couch surfing. I don't really have a place to live. So I don't know where I'm going to be at such and such time that you asked me to come and speak. But let me see. Can I get back to you in a month or so? And I was shocked, she said, because she had this beautiful image of a very successful person, but she is none of that. And I hang up the phone, an hour later, I see her taking a picture in front of this Benz with a Louis Vuitton bag an hour later. And so I shared this with my daughter and all of my nieces to say, listen, please don't believe everything that you see. But I think the challenge is because they feel like we don't really understand their struggle. Do they share that with you? Yeah, sumadla. So there is what people post to be and what people live to be. And again, so much time is spent on the phone. Some of the teenagers reported that they spent up to 14 hours a day. They said that they realized it was so excessive that they put the screen time on their phones themselves. Whether they have iPhones or Androids, all the apps have them. You can download other ones for free, but let me show you one story. So there was a 16-year-old boy who told me that him and his girlfriend noticed that they're always on the phone. Even in front of each other, if they go out, get something to eat, they go to movies, they're on their phone. They don't really communicate. So they put a code in each other's phone and didn't tell one another, so it shuts off after a certain amount of time. At first, they gave each other 12 hours a day. Okay, and they found that difficult at first, believe it or not. So that meant their daily consumption of media, be it YouTube, TikTok, what have you, was over 12 hours a day. Then by the second week, they went down to 8, then the 5, then the 4, then the 2 of where they are now. And this was over the last 6 months. He said in the beginning it was so difficult to speak with one another because they just wanted to be online and see what the latest person is doing. And then they realized that nobody is living like the way they say they are. Even them, they said, let Instagram eat before we eat. You know, they argue amongst themselves with his girlfriend because she wants to post what they're doing more than actually living it out with him. And let alone children, adults. The scenario you're talking about is an adult woman, the speaker. Yeah, of course. Yes. So children who are idolizing these people, thinking this is what's to attain. Oh, I need to have a Louis too. Or if he doesn't drive that, then I can't date him type of thing, you know? And it would be nice if you could talk to your parents about this. But
this is laughable to them. They just want to worry that we're studying, we're doing well in school, እነሱ ፊት ጨዋንን, you know, that we don't bring the phone to the dinner table. And Right. they don't ask us about these kind of things. They don't even have the desire to know and understand. When did they get the opportunity to be asked how they're feeling when they came here? They went straight to working, 2-3 jobs, and then to be able to go to school and then raise a family. You know, I think that's probably where we miss each other with our children, because our Absolutely. responsibilities when we first came to the U.S., what we were doing, you know, even, you know, our uncles or, you know, people that came way before us, we were just working so hard to change the lives of our family back home and to kind of live the American dream. I don't Yes. think we ever thought that our children are going to be where they are today. So that's a very good example what you mentioned about how young people communicate. Yeah, that was a relationship example that you gave us, but even communicate in the real world when they have to go out and get a job and they have to work for Gen Xers, you know, for Gen Z. That also impacts the way they communicate with each other, impacts their life, I guess, going forward, right? What do you say about that? So what do you, but what other option do they have? What other kind of example do they have? We're in an age where you're talking about teenagers. We give 1-year-olds the phone to pacify them. It's literally a pacifier. All they can do is cry. Most of them, they don't talk. So they cry, they're screaming. You just want to be at peace. Here, iPad. Here, YouTube. You know? So teenagers, they don't even have handwriting class anymore, right? Everything is online. It does affect how they communicate. Their attention span. Everything is in these bite-sized videos online, right? So sitting here in front of you, do you think you could talk to a teenager like this for 15 minutes and keep their attention and they're not going to take their phone out? Even when I was coming on here, I almost put my notes on my phone and then I said, I'll just go off the dome, freestyle it. Because I mean, it's an oxymoron. How am I bringing the phone out and scrolling as I'm talking to you? And we're talking about the issue with teens and their phone. Really, it's all of our issue. And I think if everyone in the family would be honest with that, that it's actually substituting real life and being intentional to make an effort to build quality relationship in their home first, then they'll mirror it when they leave the door. That's true. That's absolutely true. We're going to take a quick break. We'll be back and continue our conversation. ታላቅ ቅናሽ ከዲኤምሲ ሪል ስቴት በከተማችን በጥራትና በፍጥነት የሚገነባው መንደራችን ውስጥ ከስቱዲዮ እስከ ባለ 4 መኝታ ከ560 ሺህ ብር ጀምሮ በ10% ቅድመ ክፍያ ብቻ ፈጥነው ይደውሉልን። We're back and continuing our conversation with Lulade about social media and its impact in our lives. I guess I feel like there's a turning point. There was a turning point, let's just say, on how social media use became excessive. Maybe we can look back and blame COVID for what happened. When do you think the shift, you know, where we were all just enjoying like maybe a 20-minute really cute dog and cat, you know, videos, to now we're spending 12, 14-hour days on social media. When did that shift happen? Yeah. And especially for young people. Yes. Actually, believe it or not, to my surprise, a lot of them, you know, were blaming kids, but a lot of them blamed COVID and being shut down and completely closed out from their friends. So they would start to join like chat groups. People their age, you know, if they're in high school, they're high school age, college students, whether it's people on campus or just people locally in their area. Like there's plenty of chat groups in the DMV for Ethiopian community, Abasha Networks community. And they did say that's when it went from spending a couple minutes on TikTok and seeing a cute dance that went viral to then, and I quote, the addiction that I can't stop looking at it. There are some kids that complain they can't even go to sleep at night without watching videos, without hearing some kind of auditory noise. They can't regulate their bodies to relax enough to just go to sleep on their own. Just because of the habit, you know? And honestly, they say their parents are always on the phone too. Whether it's YouTube, FaceTiming friends, looking at a makeup tutorial on Instagram. They're not the only ones.
there was a time that we used to always complain about TV, right? Don't allow your... My parents didn't want me watching a lot of TV. We didn't even have cable in the house until I was almost out of high school. But TV is at least communal time. The entire family can sit down together, laugh. And the good thing about commercial breaks, you can turn around and discuss what you just saw. The phone is independent. You know, it's like parallel play what toddlers do. We're both in the sandbox or we're doing our own thing. That's the same thing with the telephone, And it's grooming us to be further and further and further apart. What are some of the things that you hear that teenagers are doing through Snapchat and TikTok and all of these things that we as parents should be aware of? So we're talking about the negative now. Oh, that's a deep rabbit hole. I don't know how much time you have. And it was really to my surprise, to be honest. Now, there's no one moderating or monitoring these chat groups. All the apps say you have to be over a certain age to join, and there are certain rules and regulations, but no one's actually in there making sure that they're not discussing what they're discussing. You can find all type of things. First of all, the over-sexualizing, all the sex trafficking happening. I could say that I'm a 12-year-old and build an app. How would they know? They can have access to all type of narcotics. People post minors drinking alcohol, especially during the pandemic. That is one thing that's actually been quoted to me time and time again. They were bored and had nothing else to do. Their parents were already frustrated. You know, you weren't so used to seeing your spouse. You better make sure you like who you're with because if not, you found out. And that's also the time, all jokes aside, that's the time where abusive relationships, domestic violence came at an all-time high in America and the DMV. I worked at Fairfax during that time at a detox facility. And we had the youngest of 17-year-olds to pastors, doctors, and lawyers who were admitted, voluntary and involuntary, to detox from some kind of substance. And the shutdown really, it shut us down. So unless you have that strong foundation at home, what do you build off of? And the kids see that. Yeah, and it's, you know, I think the cyberbullying, all of the online harassment, you know, I hate to say, and I don't even know where to pinpoint, we don't know what our kids are being told, what people are saying to them, and they don't want to come and tell us because they think we're going to go to the school, they think we're going to do something drastic. You would. And we would. But then, you know, we see kids taking their lives because they don't feel like no one understands, no one is listening. And so talk about, you know, the impact of cyberbullying and, you know, online harassment. Oh, man, it's just so unfortunate. Recently, it's over 30% females who have committed more suicide from 2022 to end of 2023. Just in the DMV alone, the stats are staggering. There are plenty of young boys who are also struggling, but they don't feel comfortable enough to open up about it, you know? During the pandemic also, heightened sexual assaults within the family. Now, if we're shut down in the house and these young people are reporting that they've been abused or assaulted in some way, who is doing it if they're in the house? You know, I think it's just about sitting down and having conversations with your children. They actually do want someone to talk to. They just want to feel comfortable enough to feel safe. They're not going to be judged. It doesn't matter how they're talking, what they're saying, that you're not going to, even if you're shocked, you know, that what arkush, you're just listening to be able to get that information. And it sounds Don't panic. cheesy. I think we panic. Parents panic a lot. Yeah, of course. But that's because it's such an extreme shock to them because they've been so removed from their children. It's not enough to live with someone and eat with them. It doesn't mean without communication, even your relationship with God, without communication, without prayer, without an exchange, you're not growing and maturing the relationship. You're not getting to know each other, right? So it's not enough to say my mom and dad are in the house. It's not about just broken families. These are broken people hiding within a shell. And children who are broken and don't process turn into adults who are broken. And some of these adults have children. And children mirror trauma from their parents. I mean, it's an onion we can keep peeling. But for today's conversation, children have reported
excessive use of alcohol. Now we're talking about minors. Some have admitted some addiction issues to me. And the challenge, I think, is we never think it's our child. We're always thinking it happens to somebody else, not my child. You know, we're always trying to protect our own, which, you know, we don't want to believe the worst of our children. But unfortunately, the reality that they live in, their peer pressure, it could happen to anyone. We should be open to say it could happen to me, it could happen to my child, right? አንደኛ ሁለተኛ ደግሞ is when it does happen to your child, when it does come to your doorstep, to then do something about it. Not pretend you didn't see it, not keep putting it under the rug. There's a big gap between feeling down one day and deciding it's time for me to take my life. Or taste testing with friends for fun on one weekend to then now having a full-blown habit. When you realize you smell something on your children, they come home with bloodshot eyes, they're locking their doors. You know, we can follow. There's trackers on the phones. You know, you can find out where your children are. But I think as family, and it's difficult because we have a lot of single parents here too. Sometimes you leave half of your family back home and you're here as one. Kapadno, you working hard, you know, you're trying to get them to do the right thing. But the world we're in now, you can't expect school to show them. School is where they're learning it. Right. There's so many children bringing drugs and alcohol to school. There's so many children being assaulted at school by their peers, by their students. So once you realize your child has an issue, you see changes in behavior. We can't pretend that we don't. Whether it's you're just closed off, you're quiet, you're not as talkative as before, you don't do the same things you used to love to do. You're not, if they listen to music, you don't want to listen anymore. If you used to play sports, you don't want to be a part of the team anymore. Certain family members, let's talk about the elephant in the room. Certain family members that they end up cowering their head down, or you see them quiet. They don't want to speak to certain people over the phone. They don't want to go to their house. Ask them why. And be ready to receive the answer and then do something about it. And if you don't know what to do, that's a pro of social media, by the way. There are so many podcasts of parents talking about how to get closer with their children. There's counselors on YouTube. Dr. Aman was here earlier. He gave so much feedback. We just have to, all the resources at our fingertip. We just have to invest time on our children, pour so much love into the kids, so much love into the kids. They don't even want to do things outside of you so they don't disrupt that love, not to disappoint that love. You know, because their own integrity and mananat, who they are, would oppose to it, you know? Right. So don't live parallel life. Live a life as a family. Yes. Ask questions and don't be shocked, and the first thing out of our mouths shouldn't be as parents, because I'm guilty. What? Oh my God. We don't want nobody to hear. So that's right. And that's not really. And then until it knocks on our doors and shows up in our steps, and then our kids are struggling, then when it's too late, it's hard to peel that back. So from the onset, you know, be open-minded. It's never too late to love your child. It's never too late. As long as they still breathing, and I say that so heartedly. So much. I'm tired of the rest in peace posts on social media. And we don't talk about what happened to them. You know, zim silu, all you do is assume. There's no reason why a 17-year-old is found not unalived in their bed. There's no reason why, a professional young person with no health elements didn't come home at night and is found comatose behind the wheel or at his desk, you know. That's true. Last piece of advice to parents, because you've spent so much time with a lot of young people, and from based on what they say to you, what's the one piece of advice that you could leave us with today? You want the truth? Yes, I sure do. Okay, so I say start at home. Start right here. It's never too late to get to know your children, and they understand more than you think. And for the young people, I would say, give the parents the benefit of the doubt. I mean, they had you. They came through their own challenges. Ask them questions. I say, let's all put the screens down. Let's talk about our issues. Let's be open. Let's not judge, and get to know one another. That's you know, let's wonderful. Just keep it real. Yeah.
That's a great way to Yeah. end it. We can always learn. No one is Yeah. born with the knowledge. Absolutely. But knowledge is available if you look for it, for parents and even for young children. But I think that's a great piece of advice. Get to know your children. Be honest and get to know your children. Thank you, Lulade. Thank I you. appreciate you. All right, that's it for us today. We'll see you next time.